กับการพูดถึงความสำคัญเกี่ยวกับการริดตนเสียสละรับใช้แล้วก็พูดถึงในรูปแบบนั้น Just like, he's saying, oh, you may lose your interest in the family, in the society, and friends. เหมือนกับที่ท่านบอกว่าเราอาจจะสูญเสียความสนใจให้กับเพื่อนบุคคลในครอบครัวอะไร But these people are very materialistic people. บุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นนักวัตถุนิยมมาก The Rupa Goswami actually wants us to give up the association of materialistic people. แต่รูปโกสวามีเนี่ยคงทรงอยากจะให้เราเนี่ยยกเลิกการคบหาสมาคมกับนักวัตถุนิยม But he's not saying it directly. แต่ท่านเนี่ยไม่ได้พูดอันนี้ตรง So people are always attracted to the society and the friendship and love, and they make a lot of arrangements to enjoy these things. ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจกับสังคมเพื่อนรอบข้างแล้วความรักเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ความสนใจกับตรงนี้มากนะ Yeah, they try to have more. They like to increase their entanglement in the material world. อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในโลกวัตถุนี้นานมากขึ้น And to go and see the deity of Radha and Krishna means you'll forget all the endeavor of material life. ถ้าไปทอดพระเนตรราดากฤษณะเนี่ยก็อาจจะทำให้ความพยายามทางวัตถุเนี่ยลดน้อยลง When you go and see the deity of Radha and Krishna, then you just forget about all the things of the material world. They become meaningless. ทางวัตถุเนี่ยเวลาเห็นราดากฤษณะแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นวัตถุมันก็จะลดคุณค่าลงไป So Rupa Goswami, he wrote this verse, and in a way, it seems like he's praising material association. แล้วท่านรูปโกสวามีก็เขียนสโลกนี้เนี่ยเหมือนกับพูดถึงความเป็นอยู่ทางวัตถุเหมือนกับชื่นชม And he's saying, don't go and see Govinda. Don't go and see the deity of Govinda or the deity of Krishna. แล้วท่านก็พูดในทำนองว่าอย่าไปมองดูพระปฏิมาเกี่ยวกับราดาโกวินดาเกี่ยวกับโกวินดาเพราะว่าไม่งั้นคุณจะสูญเสียนี่ได้ But actually he wants us to go and see the deity of Krishna. แต่ความจริงแล้วเนี่ยท่านอยากจะให้เราไปเจอพระปฏิมา And he wants us to understand how powerful it is to see the deity of Krishna. ท่านอยากจะให้เราเข้าใจว่ามีความสำคัญขนาดไหนในการที่ต้องไปหาพระปฏิมา So the things which seem to be good, they're actually not good. สิ่งที่มันดูเหมือนว่าดีเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ดี The family, the society, and all the material friends, these things are not good. Good Maharaj, can I mute everyone and can you unmute again? Yeah. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นวัตถุเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าดีแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นผลดีกับพวกเขา So the actual meaning of the verse is that we should see the deity of Govinda. We should see Krishna. We should go and see the deities. ความหมายที่แท้จริงก็คือเราควรที่จะไปพบโกวินดาเราควรที่จะไปพบพระปฏิมา And if we actually see the deity, if we actually see Krishna and Govinda, then we'll lose our interest in the family, in the society, and friends. ถ้าเราไปเจอกับโกวินดาจริงๆเนี่ยเราก็จะหมดความสนใจเกี่ยวกับเพื่อนสังคมญาติ So Rupa Goswami described about seeing the deity, and he also described the nature
of hearing about Krishna. และท่านก็อธิบายเกี่ยวกับธรรมชาติของการฟังเกี่ยวกับ Krishna There's a verse that says, it said, oh, it's very astonishing, but since I have seen this personality of Godhead, Krishna, who is washed by the tears of my eyes, the shivering of my body, and he's made me a failure. บอกว่าจากการที่ข้าได้ทอดพระเนตรกฤษณาเนี่ยทำให้ผู้ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้าน้ำตาไหลและตัวสั่นประหลาดใจ Yeah, he's made me a failure in my material duties. แล้วก็ทำให้ข้าเนี่ยล้มเหลวในการงานหน้าที่ทางวัตถุ So Rupa Goswami says, since seeing him, I cannot remain silently at home. แล้วจากการที่ได้เห็นพระองค์เนี่ยข้าพเจ้าข้าเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่อย่างเงียบๆได้ที่บ้าน I want to go to be with him always. แล้วก็อยากจะอยู่กับท่านเนี่ยตลอดเลย So the meaning of this verse is that if we're lucky, if we're very fortunate, then we may get association with a pure devotee. ความหมายก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยมีความโชคดีพอเนี่ยเราก็จะได้มาคบหาสมาคมกับสาวกผู้บริสุทธิ์ And with the association of a pure devotee, then we will be eager to hear about Krishna. หลังจากที่เราได้คบหาสมาคมกับสาวกแล้วเนี่ยเราก็จะมีความกระตือรือร้นในการที่จะฟังเกี่ยวกับ Krishna. We want to learn about Krishna. เราอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Krishna. We want to become fully Krishna conscious. เราอยากจะมี Krishna ที่สำนึกโดยสมบูรณ์ So there's also a statement about hearing and chanting of the Maha Mantra. แล้วก็มีข้อความที่คล้ายกันนี้เนี่ยเกี่ยวกับการฟังและการสวดภาวนามหามัน So it said that when the devotees hear the strings of the veena in the hands of Narada Muni, because Narada Muni is always singing the glories of Krishna. บอกว่าเมื่อเราสาวกเนี่ยได้ฟังคลื่นเสียงของพินวีณาเพราะว่านารมุนีเนี่ยจะมีวีณาอยู่เสมอ So the same sound vibration is entering my ears. บอกว่าคลื่นเสียงทิพย์นี้เนี่ยมันเข้าไปในหูของผู้ฟัง And I'm always feeling the presence of Krishna. แล้วก็รู้ถึงการมีอยู่ของ Krishna ตลอด And so I'm getting free of all my attachment for the material world. แล้วก็จะทำให้แบบว่าไม่มีความที่จะความสนใจหรือความยึดอยู่กับโลกวัตถุ And Rupa Goswami is also described about Mathura. แล้วรูปโกสวามีก็อธิบายเกี่ยวกับเมืองมัทุราด้วยเช่นกัน He says, I remember Lord Krishna standing on the banks of the Yamuna River. ข้าพเจ้าจำได้ว่าพระองค์จะคริชนาเนี่ยทรงยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา And he looks very beautiful among all the Kadamba trees. และพระองค์เนี่ยทรงดูสง่างามมากท่ามกลางต้นกระดัมบะ And there are many birds chirping in the gardens. แล้วก็มีนกมากมายส่งเสียงร้องอย่างร่าเริง And remembering this and seeing this, it gives me so much realization of the beauty and bliss. เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยข้ารู้ถึงความรู้แจ้งทิพย์แล้วก็ประทับใจกับสิ่งสวยงามแล้วก็มีความปลื้มปิติสุขทิพย์ So Rupa Goswami is describing how devotees feel so much attachment and attraction
to the holy places like Vrindavan and Mathura. รูปโกสวามีก็ทรงอธิบายเกี่ยวกับสาวความรู้สึกว่าสาวรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเมืองวรินดาวันหรือเมืองมัทุรา And even non-devotees, when they go to these places, they can feel the beauty and how wonderful these places are. เนี่ยก็สาวกเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเวลาเขาไปในสถานที่สวยงามแบบนี้ So the whole district of Mathura is in an area of 84 square miles. ทั้งเมืองของมัทุราเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ84สแควร์ตารางไมล์ And it's Mathura is beautifully situated on the banks of the river Yamuna. แล้วก็มัทุราเนี่ยก็ปรากฏในเมืองข้างแม่น้ำยมุนามีความสวยงามมาก Anyone who goes there will never want to return to the material world. ผู้ใดไปที่นั่นจะไม่ปรารถนากลับมายังโลกวัตถุนี้อีก So Rupa Goswami describes the beauty of the Mathura and Vrindavan. รูปโกสวามีเนี่ยก็ทรงอธิบายเกี่ยวกับความสวยงามของเมืองมัทุราและวรินดาวัน And by his descriptions, we can understand that Mathura and Vrindavan are transcendental places. แล้วก็จากการอธิบายของท่านเนี่ยเข้าใจได้ว่าทั้งเมืองมัทุราและวรินดาวันเนี่ยเป็นโลกทิพย์โดยสมบูรณ์ If they were not transcendental, there's no way they could have such an effect on us. ถ้าไม่ได้เป็นโลกไม่ได้มีความเป็นทิพย์เนี่ยคงไม่ได้มีผลกระทบต่อเรามากขนาดนี้ So the feeling for Vrindavan, it's awakened immediately. As soon as you get there to Vrindavan, without fail, people feel how wonderful, how this place is not like anywhere else in the material world. เมื่อผู้คนถึงที่วรินดาวันเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกตรงนี้เลยความรู้สึกที่มันพิเศษที่จะไม่มีที่ไหนในโลกนี้ที่จะได้ความรู้สึกนะ So we're hearing many statements about devotional service. เราก็ได้ฟังเกี่ยวกับหลายข้อความเกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So sometimes we may think that the results have been exaggerated. บางครั้งเนี่ยเราอาจจะดูเหมือนว่าผลของมันเนี่ยประเมินผลเกินความเป็นจริงไป But actually there's no exaggeration. It's all true. แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเกินจริงไปมันเป็นความจริงทั้งหมด And some devotees, they give evidence how they get the results by association. แล้วก็สาวบางคนเนี่ยก็ได้รับผลของมันเลยหลังจากที่ได้คบหาสมาคม But of course we cannot expect that everyone will get the same result. แต่เราก็จะคาดหวังว่าทุกคนจะได้ผลที่เหมือนกันหมดไม่ได้ Just like the 4 Kumaras, they immediately became devotees simply by smelling the incense in the temple. บอกว่าเหมือนกับพวกตัวอย่างเช่นพวก4กุมารเนี่ยกุมาระเนี่ยพวกเขาเนี่ยได้เพียงแต่ได้ดมกลิ่นธูปจากในวัดเขาก็กลายเป็นสาวกทันที And Bilva Mangal simply heard about Krishna. แล้วก็บีบามังกรเนี่ยท่านก็เพียงแค่ได้ยินเกี่ยวกับคริชนา And when he heard about Krishna, he immediately gave up his beautiful girlfriend and went to Vrindavan. แล้วท่านก็ยกเลิกแฟนสาวของตัวเองแล้วก็
สละทุกอย่างแล้วก็ไปที่บรินดาวัน And in Vrindavan, he went on to become a perfect devotee. แล้วก็ไปที่บรินดาวันแล้วก็เป็นสาวกแบบสมบูรณ์ So these are not simple stories. These are actual facts. อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องราวแค่เรื่องเล่าแต่มันเป็นความจริง And they're true for some devotees, but not for all devotees. มันก็เป็นความจริงสำหรับสาวบางคนแต่ไม่ใช่สำหรับสาวทุกคน And some people may think, oh, it's just an exaggeration. It's not really like that. บางคนอาจจะคิดว่าโอ้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อยมันแค่เป็นการคิดไปเองมากกว่า But we should accept all these statements. We should accept all these statements as they are, without doubt. แต่ความจริงเนี่ยเราควรที่จะยอมรับคำกล่าวเหล่านี้ข้อความเหล่านี้เหมือนกับเรื่องราวแต่ตามเดิม And then we won't be attracted to the material world. แล้วเราก็จะไม่มีความยึดติดหรือความหลงใหลในโลกวัตถุ Instead, we'll become attracted to the real beauty, the eternal beauty of Krishna. แล้วจะทำให้เราเนี่ยหลงใหลกับเสน่ห์ที่แท้จริงของคริชนา And if somebody is already Krishna conscious, then these results are not unusual. แล้วถ้าเกิดสำหรับบุคคลที่เป็นคริชนาจิตสำนึกแล้วเนี่ยข้อความเหล่านี้ก็จะไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดไป Now, sometimes some scholars, they say that we should just follow the principles of Varna and Ashram. นักวัตถุบางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่านักวิชาการบางคนก็จะบอกเราควรแค่ปฏิบัติตามวานาชาม And just by following Varna and Ashram, then we can come to the perfection. จากการที่เราปฏิบัติตามวานะและก็อาชามเนี่ยเราก็จะสามารถมาถึงหลักธรรมสูงสุดได้ They say you don't need to do all this devotional service. เราจะบอกว่าไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องมานั่งปฏิบัติการโดยตนเสียสละรับใช้ทั้งหมดนี้ But our spiritual authorities, they don't accept the words of these scholars. แต่ว่านักวัตถุนักทิพย์นิยมของเราเนี่ยพวกท่านไม่ได้ยอมรับคำกล่าวของนักวิชาการเหล่านี้ Lord Chaitanya was talking with Ramananda Rai about these things. พระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยทรงมีบทสนทนากับรามานันดารอยเกี่ยวกับเรื่องนี้ And Lord Chaitanya asked Ramananda Rai to give a verse from the scriptures about the goal of life. และพระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยก็จะถามรามานันดารอยบอกว่าให้พูดสรุปจากพระเวทเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต So Ramananda Rai suggested, first of all, he said, well, there's a verse in the scriptures which says we get perfection by following all the principles of Varna and Ashram. แล้วมันก็มีได้กล่าวไว้ในพระเวทเช่นกันว่าประการแรกเนี่ยที่เราจะได้รับจุดความสมบูรณ์สูงสุดของชีวิตเนี่ยเราจะพัฒนามาได้ก็เนื่องจากเราเนี่ยปฏิบัติตามกฎของหลักวรรณะและก็อาชราม But Lord Chaitanya said, no, he said, that's external, that's not so important. แต่พระองค์เจ้าเจตญาก็จะปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเรื่องภายนอกไปมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น He said, he said, if we want to understand about real advancement, we have to do more than just follow Varna and Ashram. บอกว่าถ้าเราอยากจะมีการพัฒนาที่แท้จริงเนี่ยเราจะต้องทำมากกว่าแค่วารณะและก็อาชราม Lord Chaitanya said there's a higher principle. พระองค์เจ้าเจตญาบอกว่ามันมีหลักปรัชญาที่สูงกว่านั้น Even in the Bhagavad Gita, Lord Krishna says one has to give up all other principles of elevation and take to
Krishna consciousness. ในพระกกีตาเนี่ยคริชนาก็ได้กล่าวไว้เช่นกันว่าบุคคลเนี่ยควรที่จะยกเลิกสิ่งอื่นทั้งหมดแล้วก็ควรที่จะมาปฏิบัติคริชนาจิตสำนึก That will help one come to the highest perfection of life. อันนั้นเนี่ยจะช่วยให้คนเนี่ยมีมาถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตได้ So in the 11th canto, 20th chapter, verse number 9, Srimad Bhagavatam, then Krishna says, he's made a statement. ในภาค11ของบทที่24สโลก9ของสริมาบอกว่าตำแหน่งคริชนาทรงตรัสว่า Krishna says we should follow the principles of Varna and Ashram up until we have developed attraction for Krishna. บอกว่าเราเนี่ยควรที่จะปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้กำหนดไว้ในวรรณและก็อาชรามตราบเท่าที่เรายังไม่พัฒนาความยึดมั่นในการฟังเกี่ยวกับลีลาและกิจกรรมของพระองค์ If we have developed spontaneous attachment for hearing about Krishna, then we don't have to worry about Varna and Ashram. แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่มีรูปแบบที่กำหนดไว้ในวรรณอาชรามเนี่ยและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ So we should become eager to hear about Krishna's pastimes and Krishna's activities. เพราะฉะนั้นเราควรมีความกระตือรือร้นที่จะฟังเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของคริชนาแล้วก็เกี่ยวกับพระนามของพระองค์ But the principles of Varna and Ashram, they're just ritualistic ceremonies. แล้วตามหลักวรรณและก็อาชรามแล้วเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นแค่วิธีการทางวัตถุเท่านั้น And people follow these, they do these rituals, they do these different activities just so they can get economic development. ผู้คนเนี่ยทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้มีการพัฒนาทางสังคมแค่นั้นเอง They want to get economic development and then they'll have more sense gratification. แล้วก็เพื่อที่จะสามารถทำสนองประสาทสัมพันธ์ได้มากขึ้นไปอีก So these following the Varna and Ashram, this is recommended for people who are not devotees, who are not Krishna conscious. แต่ว่าการพูดถึงเรื่องวรรณและก็อาชรามเนี่ยอันนี้เนี่ยให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดสำหรับบุคคลที่ไม่ได้เป็นคริชนาจิตสำนึก All the activities are recommended in the scriptures. The whole purpose of all the activities in the scriptures is to bring us to Krishna consciousness. แล้วจุดมุ่งหมายของความมีพระเวททั้งหลายเนี่ยก็คือเพื่อให้เราเนี่ยได้มาในคริชนาจิตสำนึก But if someone has already developed spontaneous attachment for Krishna, then he doesn't have to do all the other things. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยได้พัฒนาความรักที่มีต่อคริชนาแล้วเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างอื่น Because he's already engaged in the highest activity, which is to hear and chant the glories of Krishna. เพราะเขาได้อยู่ในสิ่งที่สูงกว่าแล้วนั่นคือการฟังแล้วก็สวดภาวนาเกี่ยวกับคริชนา Okay, we're going to go on now to the next chapter number 14, devotional qualifications. แล้วก็อ่านกันต่อในบทต่อไปชื่อบทว่าคุณสมบัติแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Raj, please unmute. Yes. Okay, so some scholars they recommend that knowledge and renunciation are important things for advancing in devotional service. นักวิชาการบางท่านก็จะแนะนำว่าความรู้และการเสียสละเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะพัฒนาในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ But actually, it's not really necessary. It's not true. แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริง
if we cultivate more knowledge or renunciation which are favorable for Krishna consciousness, then that may be accepted in the beginning. ถ้าเรารับเอาความรู้ที่จะเอื้อให้เราเนี่ยพัฒนาในกฤษณจิตสำนึกได้เนี่ยอันนั้นจะดีอยู่ในตอนต้น So only in the beginning is it helpful, but later on, if a person becomes more advanced, then they don't need these things. ตอนแรกอาจจะต้องใช้ตรงนี้ก่อนแต่ว่าตอนหลังอาจจะไม่ใช่แล้ว Because devotional service is so powerful, it doesn't depend on anything else. การต้นเสษรับใช้เนี่ยมีพลังอำนาจมหาศาลที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งอื่นใดแบบนั้นเลย The main thing is that the devotee should have the desire for devotional service. สิ่งสำคัญก็คือสาวกเนี่ยควรที่จะมีความปรารถนาในการปฏิบัติการรู้ตนเสียสละรับใช้ So the most important thing is the sincerity of the devotee. สิ่งสำคัญก็คือความจริงใจของสาวก So then Prabhupada explains that expert devotees, they will tell us that mental speculation and artificial austerities of yoga, that they may be helpful to get liberated from material contamination. ก็ได้บอกไว้ตรงนี้ว่าความจริงแล้วเนี่ยการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่บุคคลเนี่ยจะมาฝึกสมาธิหรือว่าความควบคุมจิตใจของเขา So that's good that they help us to get rid of material contamination, but there's a problem. ค่ะนี้แต่ว่ามันดีที่มันจะช่วยให้เราเนี่ยยกเลิกการที่แบบว่าไม่มีการคาดคะเนทางวัตถุหรือไม่ยึดติดกับวัตถุ The problem is that our heart will become harder and harder. แต่ว่ามันอาจจะทำให้จิตใจเราเนี่ยแข็งไปเรื่อยๆ And that will not help us in the progress of devotional service. แล้วมันก็จะไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So these processes are not good for actually developing transcendental loving service to Krishna. ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่ได้ดีในการที่เราจะพัฒนาความรักหรือการอุทิศตนต่อคริชนา Krishna consciousness, devotional service is the main way of advancing in devotional service. คริชนาจิตสำนึกเนี่ยเป็นวิธีทางสำคัญที่เราจะพัฒนาในคริชนาจิตสำนึก So Krishna consciousness is both the cause and the effect. คริชนาจิตสำนึกเนี่ยเป็นทั้งสาเหตุแล้วก็ผลกระทบ Just like Krishna is the cause and the effect of everything. เหมือนกับคริชนาเนี่ยทรงเป็นทั้งต้นเหตุแล้วก็เป็นทั้งผลเป็นทั้งสาเหตุ So if we want to approach Krishna, the process of devotional service is the best way by which we can approach him. ถ้าเราอยากจะเข้าหาคริชนาเนี่ยการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อพระองค์จะเป็นทางที่ดีที่สุด And Krishna says in the Bhagavad Gita, he says that one can understand him only through devotional service. คริชนาตรัสในพระคัมภีร์บอกว่าบุคคลเนี่ยสามารถเข้าใจพระองค์เนี่ยได้ด้วยการอุทิศตนเสียสละรับใช้เท่านั้น In the beginning, Krishna's teaching in the Bhagavad Gita, Krishna tells Arjuna that because you are a devotee, I shall teach my secrets to you. เหมือนกันกับที่คริชนากล่าวกับตรัสในพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นสาวกของฉันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะ
สอนเอ่อสอนตรงนี้เนี่ยให้กับเธอความรู้นี้ให้กับเธอ So the whole purpose of Vedic knowledge is to understand Krishna. จุดมุ่งหมายของความรู้พระเวททั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เข้าใจคริชนา And we want to also know what we need to do. We should learn what we need to do to go back to Godhead. เราก็ควรที่จะเรียนรู้ว่าเราควรที่จะทำอะไรเพื่อที่เราจะได้กลับคืนสู่เหย้าคืนสู่พระเจ้า And to being fully engaged in his devotional service. แล้วก็ให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใจต่อพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม So this is confirmed. This fact is accepted by all the scriptures. ความจริงตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับโดยพระเวททั้งหลาย But mental speculators, they will neglect devotional service. แต่นักคาดคะเนทางวัตถุเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับการอุทิศตนเสียสละรับใจ And they spend their time arguing with people and trying to defeat them. แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยไปกับการต่อสู้คุยโต้วาทีแล้วก็พยายามชนะผู้อื่น And so because they do all this arguing, they never develop the real mood of devotion. เพราะเขามีการต่อสู้อย่างนี้อยู่ตลอดก็เลยไม่ได้มีการพัฒนาความรักหรือการอุทิศตนต่อพระผู้เป็นเจ้า Then in the 11th canto, 20th chapter, verse number 31, Srimad Bhagavatam, there's an important verse. แล้วภาคที่11เนี่ยของบทที่20สรุปที่31ของหนังสือบากวัตตัมได้กล่าวสรุปที่สำคัญ Lord Krishna is speaking to Uddhava. คริชนาเนี่ยทรงตรัสกับอุดดาวะ And he's telling Uddhava, he said, for people who are seriously engaged in my service, then the cultivation of philosophical speculation and artificial renunciation are not good. It won't help them. บอกว่าสำหรับบุคคลผู้ปฏิบัติการคริชนาทรงตรัสกับอุดดาวะว่าอุดดาวะที่รักสำหรับบุคคลผู้ปฏิบัติการรับใช้อย่างจริงจังเนี่ยการพัฒนาวิธีการคาดคะเนทางปรัชญาและการเสียสละที่ผิดธรรมชาติเนี่ยไม่เป็นที่เอื้ออำนวย And when a person becomes my devotee, he automatically attains the fruits of the renunciation of material enjoyment. และเมื่อบุคคลเนี่ยมาเป็นสาวกของข้าเขาจะได้รับผลลัพธ์จากการเสียสละความรื่นเริงทางวัตถุ And he gets also enough knowledge to understand the absolute truth. แล้วก็ได้รับความรู้มากเพียงพอที่จะเข้าใจสัจธรรมที่สมบูรณ์ So that is a test of advancement in devotional service. และนี่คือข้อพิสูจน์เกี่ยวกับความก้าวหน้าในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ A devotee cannot be in darkness. สาวกเนี่ยไม่อยู่ในที่มืด Just a minute. A devotee cannot be in darkness because the Lord shows him special favor and enlightens him from the heart. เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระองค์เนี่ยจะทรงแสดงความชื่นชอบเป็นพิเศษแล้วก็จะให้แสงสว่างภายในใจให้กับเขา So Krishna reveals everything to the devotee through the heart. พระเจ้าเนี่ยจะทรงแสดงทุกอย่างเนี่ยให้กับสาวกของพระองค์ผ่านทางจิตใจของเขา Then in the 11th canto, 20th chapter, verses 32 and 33 of Srimad Bhagavatam, then Krishna gives more instruction to Uddhava. บอกว่าในสิมาบอกตามภาค11เนี่ยบทที่20สโลก32กับ33เนี่ยคริชนาทรงได้ตรัสกับอุดดาวะต่อไปอีกว่า
He said, my dear friend, the profits which you got from fruitive activities and austerities in the culture of knowledge and mystic yoga and charity, all of these auspicious activities, you can automatically get all of these things just by being a devotee. บอกว่าเพื่อนรักผลกำไรที่ได้จากกิจกรรมเพื่อผลทางวัตถุ ความสมถะการพัฒนาความรู้ทางปรัชญาการเสียสละการฝึกปฏิบัติโยคะเพื่ออิทธิฤทธิ์การให้ทานและกิจกรรมที่เป็นมงคลคล้ายๆกันนี้ทั้งหมดเนี่ยสาวกของข้าเนี่ยจะสามารถบรรลุได้โดยปริยาย Just simply by being attached to Krishna in loving service, we can get all the results of all these pious activities. แค่เราเนี่ยมีความยึดมั่นต่อคริชนาด้วยใจรักต่อพระองค์เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราก็จะได้ตามใจปรารถนา So these devotees have everything at their disposal. แต่พวกเขาเนี่ยไม่ต้องการอะไรเหล่านี้ทั้งหมด But they don't want anything. All they want is devotional service. แต่เขาเนี่ยไม่ต้องการอะไรเลยสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And if a devotee should want some material profit, like promotion, maybe he wants to go to the heavenly planets, or maybe he wants some spiritual profit, then he can easily get it. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยอยากจะไปสวรรค์หรือว่าอยากจะได้ผลกำไรทางวัตถุเนี่ยก็สามารถได้โดยง่ายดาย He can even desire to go to Vaikuntha, go to the spiritual world, and Krishna's mercy arranges all of these things very easily. แล้วอยากจะไปโลกทิพย์เนี่ยจะไปโลกไวกุนทะก็สามารถทำได้โดยคริชนาจัดการให้ Actually, a person who is developing Krishna consciousness and still has some attachment to material enjoyment will soon get free from his material attachments. ถึงแม้เขามีความยึดติดกับความเป็นอยู่ทางวัตถุบ้างบางประการเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะเป็นอิสระจากความต้องการเหล่านั้นทั้งหมด But he has to regularly do his devotional service, and naturally he will get free of all his material desires. แต่ว่าสิ่งที่เขาควรที่จะทำก็คือควรมีการปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อที่เขาจะเป็นอิสระจากความต้องการทางวัตถุเหล่านี้ได้ And he should be acting under the instruction of a bona fide spiritual teacher. แต่ก็ควรที่จะปฏิบัติภายใต้คำแนะนำของพระอาจารย์ที่ผู้เชื่อถือได้ So Srila Rupa Goswami then says, one should not be attached to material sense enjoyment. แล้วศิลรูปโกสวามีเนี่ยท่านก็บอกว่าบุคคลเนี่ยไม่ควรที่จะยึดติดอยู่กับความสุขทางประสาทสัมผัสวัตถุ But he can accept anything which is in relation to Krishna. แต่ท่านเนี่ยควรที่จะรับเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความสัมพันธ์กับคริชนา So Prabhupada gives some example. He says, just like for eating, he said, for example, eating is necessary. And one wants some nice food to eat. แต่ว่าบางทรงให้ตัวอย่างบอกว่าเหมือนกับการรับประทานบางคนเนี่ยก็จะต้องการอาหารอร่อยเพื่อที่จะทาน Yeah, we want some nice food to satisfy our sense of taste. แล้วก็บอกว่าก็จะมีเพราะว่าอยากจะให้รสชาติในการรับรสเนี่ยพึงพอใจ So for the satisfaction of Krishna, then we may cook some nice dishes. First we cook them for Krishna, not for ourselves, but we cook them for Krishna and offer them to Krishna. แล้วก็เพื่อให้คริชนาทรงพึงพอใจเนี่ยเราสามารถปรุงแต่งอาหารให้อร่อยได้แล้วก็ถวายให้คริชนา So that is renunciation.
อันนี้เนี่ยเป็นการเสียสละ You make nice food stuff and you offer it to Krishna. เราทำอาหารที่อร่อยแล้วก็ถวายให้กับคริชนาก่อน But if it's not offered to Krishna, then we don't eat it. ถ้ามันไม่ได้ถวายให้คริชนาก่อน เราก็ไม่ควรที่จะกิน Anything which is not offered to Krishna, the devotee will not touch it. อะไรที่ไม่ได้ถวายให้คริชนาก่อนสาวกจะไม่รับประทานสิ่งเหล่านั้น So by doing that kind of renunciation, then one is able to satisfy the demands of the senses. และจากการปฏิบัติการโดยต้นเสียสละรับใช้เช่นนี้เนี่ยทำให้บุคคลเนี่ยสามารถที่จะออกไปจากอุปสรรคได้ Then the impersonalists, they try to avoid everything material. แต่บุคคลที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงทุกอย่างที่เป็นวัตถุ Though they may do great austerities, เขาเนี่ยอาจจะต้องปฏิบัติสมถะอย่างหนัก but they don't get the opportunity to engage in the service of the Lord. แต่เขาไม่ได้รับโอกาสอะไรที่จะได้รับใช้พระผู้เป็นเจ้า So their renunciation is not sufficient for perfection. เพราะฉะนั้นการเสียสละเช่นนี้เนี่ยจึงไม่เพียงพอเพื่อความสมบูรณ์ So there are many instances where following such renunciation, มีตัวอย่างมากมายที่มีผู้เสียสละผิดธรรมชาติเช่นนี้ and because they don't have any devotional service, the impersonalists can fall down and become attracted to material sense gratification. เมื่อไม่ได้มาสัมผัสกับการด้วยตนเสียสละรับใช้เนี่ยก็จะทำให้พวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยตกลงต่ำอีกครั้งแล้วก็ไปหลงอยู่กับมลทินทางวัตถุได้ There are many supposed renouncers, even at the present moment, who officially become sannyasis. แม้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีคนที่สมมุติว่าเป็นผู้เสียสละมากมายสัญญาสี Outwardly, they claim the spiritual existence. They claim that outwardly they become outwardly claim spiritual existence is truth and material existence is false. ภายนอกเนี่ยก็จะอ้างว่าความเป็นทิพย์เนี่ยเป็นจริงแล้วก็ความเป็นอยู่ทางวัตถุเนี่ยไม่จริง So they make a show of renouncing the material world. เช่นนี้เนี่ยเขาก็จะวางท่าไว้ว่าเป็นผู้สละทางโลก But because they cannot reach, because they cannot take up devotional service, they're never able to achieve the real goal. แต่เนื่องจากไม่สามารถบรรลุถึงจุดแห่งการที่ตนเสียสละรับใช้ได้เขาถึงไม่ถึงเป้าหมายที่ถูกต้องสักทีหนึ่ง And they have to come back again in the material world. ทำให้เขาเนี่ยต้องกลับมาในโลกวัตถุนี้อีก However, because they cannot reach the point of devotional service, they fail to achieve the goal. เพราะเขาเนี่ยไม่สามารถบรรลุถึงการด้วยตนเสียสละรับใช้ได้ฉะนั้นเขาถึงไม่สามารถที่จะได้รับจุดมุ่งหมายอะไรเลย So sometimes people are doing philanthropic work, and sometimes they're agitating everything politically. และบางครั้งเนี่ยผู้คนก็คือแบบว่าไม่ยอมสนใจกับวิธีทิพย์แล้วก็สนใจแต่กับความโลภการเมืองมาก And there are sannyasis who give up the world. They say the world is unreal, and they give it up.
มันก็มีสัญญาสีบางคนยกเลิกชีวิตทางโลกบอกว่าโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงมันไม่จริงเป็นโลกไม่จริง But then they come back to the material world because they had no real shelter at the lotus feet of Krishna. แล้วเขากลับมาที่โลกวัตถุนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะเขาไม่ได้มีพระบาทรูปดอกบัวของคริชนาเป็นที่พึ่ง All right, so we will stop here today. วันนี้เราก็จะจบคำอธิบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ Prabhupada is talking about artificial renunciation. เจ้าบ้านเนี่ยทรงพูดถึงการเสียสละแบบผิดธรรมชาติ People renounce the material world, but then they come back to enjoy the material world. บุคคลเนี่ยบอกว่าเขาจะยกเลิกโลกวัตถุกัน แล้วก็มาแต่มาที่โลกวัตถุนี้ So we don't want to make that mistake, premature renunciation. เพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะทำความผิดพลาดแบบนั้นอีกคือการเสียสละแบบWe want to be convinced there's no real happiness in the material world. เราจะต้องมั่นใจว่ามันไม่มีความสุขที่แท้จริงจากในโลกวัตถุนี้ So the Mayavadis, they say the material world is unreal. They say it's not, they say it's all false. We say it's real, but it's true. แต่ว่าพวกมายาวดีเนี่ยจะบอกว่าอันนี้เนี่ยโลกวัตถุนี้เนี่ยไม่จริงเป็นโลกไม่จริงแต่ว่าเราเนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่มันเป็นโลกจริง Okay, are there any questions? ใครมีคำถามสามารถยกมือถามได้นะคะชายามาตสิ Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanavad Pranam. Please accept my humble obeisances body to Srila Prabhupada. อาจารย์แปลให้หน่อยนะคะ ได้ค่ะ ค่ะคำถามของพี่อะค่ะ คือจากที่พี่ส่งไอตัวข้อความไปเนอะเหมือนกับว่าจากที่เราเรียนมาเหมือนกับว่าเราไม่ควรจะมีความภูมิใจเวลาเราทำ devotional service อะไรเงี้ยแล้วหลังจากที่พี่ไปอ่านเจอจดหมายของพระบูปานที่พูดว่าเราควรจะภูมิใจในการทำด้านนี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากให้กุรุมารัชอธิบายให้ฟังหน่อย her question is regarding like she read one article of Srila Prabhupada and Prabhupada said that we should be proud of devotional service part that we are performing like that but actually when we perform devotional service is that can we be proud of it or how should we do it? Can you please explain this? Yes, we should feel that we're very fortunate to be engaged in devotional service. ในความภูมิใจณที่นี้เนี่ยเราควรที่จะคิดว่าเราโชคดีมากที่ได้มีโอกาสมาปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ We should consider that although we're very fallen and unqualified, somehow Krishna has given us special mercy. แล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยเราไม่มีคุณสมบัติแต่ว่าคริชนาเนี่ยทรงให้พระเมตตากับเรา So like that, we should remain humble, but at the same time, we should have faith that this process is very, very powerful and very special. แล้วก็บอกว่าแต่ว่าเราเนี่ยควรที่จะมีความภูมิใจณที่นี้คือเพราะว่าวิธีที่เราได้รับมาตรงนี้เนี่ยเป็นวิธีที่พิเศษมาก Okay. Maharaj, thank you for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna.
next question from Yuvati Sachi Mataji. Hare Krishna, dear Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. Guru Srila Prabhupada. The question is building a relationship with devotees and building a relationship with Krishna different things or not? ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อสาวกและความสัมพันธ์ที่เรามีกับคริชนาเนี่ยมันต่างกันไหม Well, it's the same and it's not the same. It's one and different. บอกเหมือนกันด้วยแล้วก็ต่างกันด้วย We have to understand also there are different levels of devotees. So some devotees we give more respect, we will honor them more. Like the senior devotees, those people who are like spiritual teachers and so on, we'll give them respect. And other devotees, will be more like friends. แล้วก็ก็คือการแสดงความเคารพต่อสาวกนั่นเอง So it said the spiritual teachers like the representative of Krishna. So we honor him like the representative of Krishna. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของคริชนาเพราะฉะนั้นก็จะแสดงความเคารพกับท่านเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของคริชนา But we don't honor all the devotees like Krishna. เราไม่ได้ให้แสดงความเคารพกับสาวกทุกคนเหมือนกับคริชนา Understand? Yes, Guru Maharaj, thank you very much for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Yes? Yeah, One more question? Yes, Guru. From Vaishnavi Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I was thinking of the people who have tried so much of this Mayavada yoga system, because in Geneva, most of the people I meet, they said they have tried some yoga in the past, and they say it's not working out for them. Then how to convince that our yoga system can work out for them? Well, you have to invite them to come, and you have to invite them to chant the holy name. Actually, this yoga, bhakti yoga, begins when they chant the holy name. So we encourage them to chant the holy name. And even if they're not able to chant the holy name, we encourage them, try to take some prasadam, take some spiritual food and get purified, Nice prasadam can purify people. And not everybody can become a devotee. We can't expect everyone's going to become a devotee, but try to get them to at least taste prasadam and encourage them, try to chant the holy name a little. It will be good for them, even they don't become devotees. Yeah. So we have to be patient, and we have to find ways to engage people, Even people cannot become devotees, but try to engage them, to ask them, can you help us? Could you do some volunteer? Can you be a volunteer? Get people to be volunteers when you have programs. Yes, Guru Maharaj. I wanted to ask you, what was the problem? What did that French lady not like what you done? You said she was complaining about you? Yes, Guru Maharaj. What happened is the prasadam counter had some volunteers, new volunteers, and then they were eating in one hand and serving the prasadam in another hand sometimes. Oh. Yeah, it was not good, but I was not able to suddenly go and tell them. Maybe I thought for the next, before the next program, can have a meeting with them until that they have to wash their hands, and
few things like this, Guru Maharaj, because all are new volunteers and we don't know who is going to serve prasadam, because whoever came for the festival and they saw that there are not much people and they jumped in to help us. Oh, really? Yeah. Yes. Okay. Yeah. Like this is not good, right, Guru Maharaj? What? This eating in one hand, serving in another hand, like that. No, it's not good, right? Definitely not good. Yeah. And yes, Guru Maharaj. Even by Yeah. material standards, it's not good. What Good, to speak of our standards supposed to be highest, the spiritual standard. Supposed to be the highest standard. So definitely it's not good. Yeah. Yes. And we were cooking the prasadam there, and before offering, all the people looked because we are cooking in the open, and Mataji was saying, "Oh, all are eyeing on my food already," like that. All are what? We are cooking the vegetable sabji on the after going to the park, and then it was an open area, right? Some people are going by and they are seeing it already, which is not offered. Yeah. And then she felt it's too much of a work for her, Guru Maharaj, something. But I understood that she became very tired. Yeah. Okay. Yeah, Guru Maharaj. Yeah, because they came from far away. They drive there, you know. Yeah. Yes. Yes. She became very tired. Quite tiring for them. They come all the way there from France. It's a long way, right? Yeah. For the next time, Guru Maharaj, we can manage with the kirtan, right? Is it 2 hours of kirtan is good enough for a program, for 4-hour program? Oh, it's a lot. 2 hours, my God. Yeah. 45 minutes, 30 minutes in Iman, in the beginning of the program, 30 minutes in the ending of the program. Is it good enough, Guru Maharaj, or can I? Is it? If I'm just thinking. Yeah. It just depends what on time, and just depends on the situation. You know, I can't say exactly, but you know, everything depends on the circumstances. If you have more time, you can do more kirtan. If you don't have much time, you do less kirtan. Like that, yeah. No, is it going to become too much for the audience all the time, like that? Hare Krishna, well, yeah, if there's got to be maybe something more going on, they won't be so happy if it's just Hare. It depends on the quality of the kirtan also. If they're really good kirtaneers, you know, if they're really good in kirtan, you know, then it's okay. But yeah, it's got to be really good kirtan, you know. Yeah, I understood. Yes, Guru Maharaj. Yeah. Okay, Guru Maharaj. Yeah. Yeah, I mean, if it's just, you know, people who can't play the madanga, they can't play things, and they're just sitting there hitting the drum and like that, then it's not very good, you know. Yes, Guru Maharaj. Yeah. It's got to be well done, you know. Yes, Guru Maharaj. Otherwise, you keep the kirtan down to a minimum, because the people are not very good in kirtan. So you don't. Yeah. Yes, Guru Maharaj. I understand. Okay, thank you, Vaishnavi. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Okay, Archana, any other questions? No more, Gurudev. That was the last one. Okay, so we'll finish here. Thank you, Archana, for translation. Thank all the devotees. Thank you, Guru Maharaj. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Jai. Or back to Vrinda ki. Jai. Guru Maharaj ki jai. Thank you, everyone. Hare Krishna.